Mae'r cwrs wedi cael effaith positif iawn ar y plant yn y dosbarth. Maen nhw tipyn mwy ymwybodol na gyda iaith gwallus yn cael ei dderbyn, ond mewn ffordd positif iawn. Mae'n sicr i ni wedi sylweddoli bod ateb cwestiynau'n gywir wedi datblygu, defnyddio oes nac oes ac yn y blaen yn gywir. Maen nhw hefyd yn dechrau datblygu defnydd o gymariaethau ac o ferfau yn gywir. Un o'r pethau eraill sy'n sefyll allan yw i bod nhw'n defnyddio yr ffurf gywir wrth ateb a gofyn cwestiynau, felly mae'r oes a'r nac oes yn ei lle tipyn mwy cadarn na fuodd hi o'r blaen. Dwi'n meddwl hefyd bydden ni yn dweud bod nhw'n fwy ymwybodol o'r patrymau berfol cywir, yn sicr wrth trio defnyddio'r berfau cryno. I ni'n clywed es i ac aeth e tipyn mwy rhugl o gwmpas y lle erbyn hyn. Hefyd bod ni yn sylwi bod ni'n tipyn mwy heriol o ran beth ni'n disgwyl i'r plant i gyflawni. Felly, yn amlwg i ni'n disgwyl iddyn nhw ddefnyddio y patrymau yn gywir, lle yn y gorffennol falle fydden ni wedi derbyn pethau mwy bratiog, ac erbyn hyn mae'r bar wedi codi tipyn, fel ni'n dweud. Mae hyder Mari'n sicr wedi cynyddu ers dechrau'r cwrs. Dwi'n cael yr argraff bod hi'n teimlo erbyn hyn bod hawl gyda hi i gyfrannu ac i gywiro'r plant. Ac mae hynny'n digwydd trwy'r ysgol, hynny di ddim ond tra bod hi yn y dosbarth, ond pan bydd hi ar ddyletswydd cinio neu ddyletswydd iard. A beth sy'n braf hefyd, dwi'n meddwl mae wedi dod â rhyw agwedd bach eitha hwyl i bopeth. Yn sicr i ni fel staff yn cael hwyl gan bod hi erbyn hyn mae hi'n cywiro ni hefyd. Felly mae yna rhyw faint o gemau'n digwydd rhyngddo ni fel aelodau o staff. Mae'n wedi cael agwedd positif ar ei hyder hi o gwmpas yr ysgol yn bendant. Bydden ni sicr yn argymell y cwrs i bobl eraill. Mae wedi cael agwedd positif iawn ar Mari fel unigolyn, a'i hyder hi o fewn yr ysgol a theimlad yn ddi dwi'n meddwl bod hi'n chwarae rôl bwysig. Mae hefyd wedi codi ymwybyddiaeth ysgol gyfan o beth ni'n disgwyl gan y plant a beth ni'n disgwyl wrth yn hunain wrth fodelu patrymau iaith fel aelodau o staff.